Bali chingeni no chikuru. Mundo koleta chingeni, do you need any experience? Mundo koleta chingeni ya abeke stogali chiruo. That's what they need. Alright. Mundo aleta ngakina aleta chingeni na abeka ebituma. Mundo mbali ko sa ebituma. Ngakira nyoro mundo na bwate ebituma esto baracho ward itakire kogenda gusene institute. Gosebita kogenda gusene university. Kwanyora taliko nyora that opportunity. Kwanyora no so mundo amaite biya sana okor from elsewhere. Koleta that Sirio, ochire tororo. Nabako complain. So we need to balance. All right. We need to balance. Inga kia bantawa segente kere na karwa tristi banyole again. All right. That's what I mean. Because I mean tinga nga tochi toriga bantu se ne direct charaje university from the locality ya baracha we can't make it. Otoko tebanga if it is 60% or it is 50%, at least the people Naribara well represented nande understand na kigente kenonya kirega ne gitonke toko konyeta at least. Okay. Mugambi mate no mugambi. Ibrahim gozo no mugambi ali. All right. And then I got telling what I do kende gions. Bado Ibrahim no mugambi on. Okay. And then mosigete and then jena nya komorama. Nanya kokora kende gions kebego zenda atebenga ki ngakose ntole in bad terms no ntuanya korra na anyway but ekera robisi ogoto ko respect no moga umugambi tikagwa jibike akorera abana inchi egasi mpake tamu ya ege kwera and then people will choose you see. Okay. Abantu ba decide boka abanyene te chebe ngaki anes bonyo gosukuma Ibrahim takora gasi bona ba muminyogeti takore gas no Ibrahim no mugambi wo baracho ward by now tigache akuri projects Jones Bichirari chiribo baracho ward warodi akora magender akore gas kulingana na bantu ba majority bo baracho ward so nje timbo atige any question nga gosenga nini I respect him akolera abantu ba baracho ward gas nje kingo cha kwaso borai nje abantu bansike Mato morayo was morayo and then I go so busy you see. All right. I want to know now what I to go ngakire kura mbako nyaranga to ende tuchake konya kuramana tuchake konya kominyokaniga tukuramana leroga twaramana mambiga to so otoko te berrege ndeke abantu mbako rumagender Ibrahim no mugambi robisi tikagwa chipike afanye watu wa baracho ward maendeleo period. All right. Bata ba machena sano ala se kwerende serikali enene patirende njibuno mwemuzie tingo inikare jabantu ono munanja mache nje nguzete aya negoji ni oraini kare jabantu babeka se kyombega obatabe ngaki epipe we yuetete gawo na support ri abantaba chibese chirikanko basera tiatukole chipipe nonye ni 10 kero mondo ayekaruko se nase macha gutirimbo kaiga agenda kujumwawo you see ikotokonya ti abantu mbaro batari kwenyara naro tebanga abantu babekire chitangi babekira abantu mbaro naro nagotebiriri utara tore binyoru twaro lakini nyoru muferejo yo mogoyete tegosene se household ebwata abantu gose nsaba nabego konya ta macha yuaite and then amache limiting agerte is 550 ikonyora abantu ba chiao sol gose ni beri satagu gamba kwa tamache ba kore kwerende aboko nyora naki abantu ba konyekire mache buna bone mbuleta liko tu kiangazi ya chero almost a month one tangi ite bwate mache mbura yanya gut because do you thinking omuntu yo ago choko kanye mbura so amache naro ekento ko tebanga I will support them banyora mache ayu na boro na ndichi tangi kero so tatina ba koreki abakutumika arafu talent I will support talent ya se vijana mbiro ni manyete na ndio na nata banyanguru eli ntobwate polytechnic ngo make sure ngana improve the standard of that polytechnic aba sai ba kwa skills mate skills ko bwate ngento kya okoboko ngeri go chiko expire go se onyore nganini ekigogo kuna kero kwa kule na kina liga kwera so at least kero monta maite no nyano kwagacha egine gento getarwa sali monta na maite nango sone yanga kine genta ke kumuragi you see bigo mpromoti e vijana
mbaro babwate talents ni choko minyoka mbaro bagwa ko mupira. I was a very nice footballer nendri na bete supported kanga tinjo ni maeta bangwana banda bangi twake to mupira nabo very perfect. All right. Kero na rugwa ko mupira to ko manya goze ninja lakini because twalete mundo go to support so ekabaigo nandi we are seeing young youths na baro bagu enjoy bia sana na barabu na akana rocket fans just sports njiro torole naki to improve that standard ya abana youth aya asa bali ba college school baro we will look for a way at least monto ba tajiri asegete tagenda gutinda maito bone kerole wa college school ngorege nyora kubosa ego tobwati gento gukora the next thing yo korumaete go kwa kamarume go kamarume matuka birata to kwanyora that skill kwa gwate teyo baro monto somete buyo rugo chakobe gentekia kwanyora bono orusiri hope because you ligiri kazi baka yakoriki at least twanyora asa banta ba mondo kodire byega tikabataje dia sigete tikabataje dia sigete kanya kobero mini wali kaganyerete. All right.